Haleluya. Abageze mu nzu y'Imana tuvuge ngo amen. Haleluya. Tudugize ibiganza umwami w'abama bagimaze kugera hano. Haleluya. Dushimiye Imana n'igitondo kidasanzwe. Yo haba wabimenye ukamenya ubushobozi Imana yakoresheje kugira ngo uramukuri muzima wari ko wamaze gutera intambwe ugahaguruka. Amen. Mwivyo avuze ngo kubona wowe ugihumeka ngo mbese watanze iki? Haleluya. Menya ko ari ubuntu wagiriwe. Muri ivyo avuze ngo ni ivyawe mwami. Haleluya. Ni ivy'agaciro kumenyana n'uwo mwami. Reka uvyaguruke turima indirimbo ivuga ngo nzogera aho yambwiye. Amen. Abiteze kugera ahantu yababwiye cyo shaka kuvyaguruka dukomera amashi mwami Imana. Tuzohagera mwami. Tuzohagera kuko wowe ntubesha. Wowe uvuze biraba kandi bitegetse birakomera. Niyo mpamvu twama twizigiye dufise ibihamya twizera neza tudakekeranya kuyuvuganye nacu uburi tayari kugira ngo uzusohoze ico wavuganye natwe. Tuguhaye icubahiro mwami w'abantu. Tuzohagera mwami Imana kuko wowe ntubesha.
ibiganza umwami w'abami iyo ivutse Hallelujah. Iganze mu buzima bwacu. Hallelujah.